Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sila Buddhaya. Inggih Ida Dané para pamiarsa sinareng sami, sané banget kusumayang titiang. Ring galah sané becik puniki, kadi purun prasangga, alit-alit dué STT Panca Kerti Batu Lantang, ngaturaken sesolahan drama gong. Inggih para pamiarsa sinareng sami, pét pradé malih abos-bos ring sajeroning alit-alit dué ngaturang sesolahan bersama meneng kayekang kamitengengan. Titiang ngangganin alit-alit drué nunas pangampura ping banget. Duaning Ida Dané sinareng sami sampun ngawikanin sesolahan puniki, makasami dadakan tur maning ten polih murub. Duaning kadi asapunika titiang banget nglungsur pangampura. Laksana mijil. Pangamit punang carita wayembara. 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 Apa kéné titiang malinggih sané ring ajeng punika nggih, ring belakang nika komplain tiang, komplain, no. Ampura niki malinggih sinareng sami duénang sareng-sareng. Napak ring pertiwi. ngadang tajen apa kal Dramaga né? Nguda jaga moné Bangkalan. Pada makuda metoh. Bedik-bedik kéné Bangkalan. Pecalang, tolong dipertegas niki, pecalang. Bes bedik niki Bangkalan. Nah, niki praginan titiang 17 niki. Nyanan yén pas sayembara nika ke-17 neplis, dija jang tiang. Cek kéné Bangkalan. Niki tiang nunas kidik majeng ring Ida dané sinareng sami. Atur keling tiang kidik niki nggih. Sampunang nika ngrekam live kénten sampunang nggih. Santukan aab jagat sakadi puniki. Wénten ané madan virus corona. Mangda becik sinareng sareng nika. Mangkin gumi sampun malingep. Ané seger dadi buduh. Ané buduh dadi seger. Yén pidan nak buduh di rurung ajan ngelodan, orang lemo gelem-geleman. Oh. Yén jani né seger-seger kéné mau gelem-geleman. Saya nepung nak buduh mapaksa. Saya nepung nak buduh masuntik. Sing ada nak buduh masuntik. Raga né seger-seger né buduh bilang wai nyetor ke bidan 75, 100, terus bilang wai kéto. Ngalih-alihan kéweh jani. Dini mamarekan di Puri Kauripan. Marasa liang kenehé. Ngabih sapamargan Ida Déwa Agung Putra. Bagus. Melengis. Sakémaon ulian sing ada pipis nganti merantau Ida Déwa Agung Putra ke Arab Saudi. Mulih-mulih kadén tiang kal ngaba pipis. Kadén kal ngajih parekan. Ke jumah munyi dogén tiang. Pang sing didian tiang makangan dini. Jani tiang lah nyama. Adané I Cengis. Wastan tiang Cengas. Gitu. Ngis. Woi, kenyat sih, Ngis. Pesuang, pesuang iban cainé, Ngis. Iya, nak. Aé, misi pesu di tengah, pada. Yén di tengah pesu nyanan nyén nanggung. Nyanan awaké ané di sisi, orang ci nanggung né di tengah. Pesu ke sisi, pesu sing ada nak pesu ke tengah, makejang asal pesu ke sisi. Pesuang iban ci, Ngis. Hah? Ah. Yé, kéngkén kita makelo. Hei, matepuk, matepuk. Kéngkén kita, kéngkén. Kéngkén. Heran ati, Pak. Nah, nyaruan sing bisa ngigel. Pérot pesu. Ah, kepaat lima cing. Nén ngelah encah né. Sini nih. Sini nih. Bos teka nih. Nggih. Kok cengak-cengik kéto kan, Ci? Matur, nak, Ci, matur. Kéné ramé ida dané, matur, Ci, belah. Telepon yang cangkam beres gini. Yén dadi belah tangkas, belah tangkas. Ada sing kéné, Pak, ya. Kéné mau antusias. Ida dané. Dot nyaksiang ané madan drama tuh. Aja mah ngiban cainé, Dék, aja mah. Matur, jadi matur. Matur kan ida dané, napa artiné? Om Swastiastu. Gitu, Pak, gitu. Lah, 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 lah. Ida dané sareng sami. Hai. Ini wénten ané mikayun anget-anget. Hai. Niki titiang ada arak 25.000, Pak. Oleh matur di promosi. Matur lan. Lih, lih. Cuma nih. Ampura. Dosa titiang. Nah, melah, melah ini, melah. Om Swastiastu. Yé, itu dané kolak. Swastiastu, Swastiastu, nah, San. Nah, kolak tadi. Cuman, cuman. Om Swastiastu. Nah, yang gitu kan luar, nah. Rahayu lan rahajeng, oh, sané layu banyak kenceng. Ah, uning niki, pasan titiang. Agung Jok Gusti Ngurah Madé Pasek Cengeh. Bén Jok, bén Gusti Ngurah, bén misi pasek. Kelar kalau yang guru nah, Bang Abis. Gitu kayaknya jadi ai. Oh, si ai ngelah ai itu. Ah, sapunapi kados niki semeton sami banyak titiang ring Nuwun, nuwun, sing ngangkang. Mana? Betawah wae kita. Sing ngangkang, nuwun. Punapi kados niki Ida dané sareng sami. Astungkara rahayu. Tuh, nak. Tuh, nak, bibih Ida dané kan orang becik, orang rahayu, kalau kanker orang nih. Adi kanker orang, cai. Kantong kering. Kantong kering kalencang virus kronik, kan. No, not kronik. Ya, pungut sih, misi bahasa Inggris, misi. Iya. Lo campak sih. Gumi Bali, gumi pariwisata, biar aku bangkrut pariwisata, harus tetap bisa bahasa Inggris. Yén di sekolah, ling SD, SMP, SMA, bahasa Inggris kang disio, Mas. Matematika gitu. Nah, emang itu coba cang tes tuh. Nah, dia bocah ya kemoken ya bahasa Inggris, sekelek semang ke petang enam kan. Yén sabun. Stop. Bupati stop, asal sabun, cek stop. Bahasa Inggris nih. Ayo stop orang ini, sabun stop sih. Ngomong lah bungut eh. Sing stop leklek. SOAP, swap. Kerencang stop, stop, stop. Ini bahasa Inggris nih, sampai di apa yang pernah kau tidak, Pak? Nah, jadi, yén cuci. Cuci. Wash. Ini ketaklok nih, no. Besek, besek. Hah? Yén piring. Plate. Ya kata gua plate, plate, tetep piring, Bang. Yén sabun cuci piring. Aduh, pertanyaan apa? Cek, kadi rasa cek saya di puara kan, kawan. Asa kena dong cang apal tuh. Dijo, dijo, takon, dijo, dani, saudara sami, tadi takon, sabun cuci piring Sunlight. Takon si pasti Sunlight. Sing ada nganggon Mama Lemon sing laku. Ben, ada si petakon, Ben. Awang, awang, ngono. Jani, jani. Jani udah cek di mati kayak ini. Macam tipe dan. Nah, cocok. Tipe dan. Ah, lestari budaya lain. Icang pidan. SD bahasa Bali maan 100. Bahasa Bali 100? Oh, benar. Duh. Jani kalau ngetes alit-alit. Ngetes alit-alit jadi. Ah, becik tuh, Pak Kadung nawang generasi muda yang anu. Niki alit-alit. Ah, niki titiang wénten. Cecipotan. Ngadang cecipotan. Punapi ké nika? Alit uning cecipotan niki. Ija nawang tetimpen né, jani nawang Free Fire, PUBG, Mobile Legend kéto takon ci malah ya. Apa kan matané? Nah, niki yén tetimpen nika wastané tebak-tebakan nggih. Nah, tebak-tebakan, tetimpen nika tebak-tebakan. Mangkin sira sané kayun mriki, ke depan. Oh, tetimpen, ha? Encah ketet pelot, eh. Tet, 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 tet. Sekali jawab 5.000. Oh, sekali jawab 5.000. Oh. 5.000, 5.000. Eh, bener, bener, Bang Dato cekap, Bang. Duduk, duduk. Berbaris, berbaris. Nah. Siap, siap. Pertanyaan pertama. Iya, dimulai. Oh, kadén rasa balap karung. Apa méméné tengil panahé melék? Ah, nyén, nyén, nyén méméné tengil panahé melék? Nyén, nyén, nyén. Méméné tengil panahé melék. Iya. Anak udiang, anak udiang. Step, step, step ini. Mana nih? Tengil, méméné melék, oh. Benar, benar. Ini dua, dua mati lah, nih. Eh, 5.000 dong, nggak 2,5, 2,5, man. Saya sadar dulu. Oh, 5.000, cek. Eh, kasar, kasar bener rasa tali, man. Kasar sulit kena selai. Bani, bani, bani. Tano, tano, tano. Mali, mali, mali. Pertanyaan kedua. Apa méméné kisia panahé jejak? Nah, nyén ngisi méméné. Nyén ngisi méméné. Apa? Adi anu-anu gitu nih. Berarti dua sedang. Tes, tes, tes. Mali, saya mali beli és sana. Ini tadi gitu. Awak pengayah. Ini, Karangasem, tes. Banyak, banyak Seraya nih. Tes, lalu gitu. Bahasa Seraya nih, lalu. Nah, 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 itu saya mau bertanya. Ah. Nyén adan mémén puduné? Gampang. Nih, kok dini ngomong di mic, Bang, ida dané uning. Salah, salah, salah. Cantik benar ya, mémén. Mampir, mampir. Bang, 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 kali. Mental lah, kuat nih mental. Kéké, Ben, ngalih, Ben. Lu Ben lu nih. Ben lu. Hé, watra kéké. Yé, sing nak diketor aja di tomol lah. Aja. Sané, sané istri-istri, sané istri-istri dados, ya. Ah, ini punya penyanyi dangdut tuh udah maju, Pak. Ah, penyanyi dangdut. Banyuwangi, Banyuwangi. Banyuwangi. Tahu aja ada deh. Tahu aja ada deh tuh. Ini ada lagi. Via Malen. Sayang lah. Engkén, engkén Bu Pia maju. Ini nah. Aman, saya ada kan celap ini. Ada nawang yang aran entung minta tali tuh. Benar tuh, benar. Men, men, kéké, kéké. Asané ada surat, asané tuh ling di Mataram Pura. Swallow Patro, Swallow Patro. Sing Suparto. Suparto dang ini Suparto. Swallow Patro ada suratnya apa tuh? Oh. Cang sing orang Swallow Patro apa tuh? Karen Suparto karen. Suparto dangin ada orang tegang sama sih. Mengkeken surat itu di dada iki. Né, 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 surat. Né, surat. Oh, baca né, kéngkén, kéngkén keputus itu. Baca, baca. Inilah Patih Mublik. Mas. Mas. Iya, iya, iya. Mas, Mas. Kéngkén, Mas. Dia jangan kalah jelangkung, Mas. Datang tak diundang, pulang tak tendang. Wéh, jangan lewat, Gusti Patih. Bercanda nih. Hai. Terus, terus. Apa yo tai-tai oleh sulit ini? Mawi tang lugra titiang Gusti Patih. Cang, iya tengah nantang. Hai, terus. Awak titiang atuh. Lah, utang cek ke kayak di puri. Ah, amah, amah. Opa tuh, opa. Tepung sama dereng. Sate sama goreng. Lembu sama tempat. Awak saya dari saya gitu. Ah, ini saya. Awak kan titiang Gusti Patih. Antuk gegaén nika sampun serahan tiang ring Ngurah Ai. Wih. Jaé terang, Ci. Antuk nika nak wénten papah nih. Semengan tiang. Tengai paman nika. Wenginé aji ai. Wénten nika. Ampun wénten pebalih nika. Wan, saingan. Kéngkén tiang tu. Apa mawinan saya tanggilan iraga? Mawi tang lugra tiang Gusti Patih. Sané mawinan tiang nangkilin Gusti Patih. Nangkil usah. Bro, tan. Tiang nangkilin Gusti Patih. Mawinan wénten nika Swalopatra saking Mataung Pura. Mawi tang lugra tiang Gusti Patih, yéning indik isin Swalopatrané punika, wantah ya I Tengah sané nawang. Lugra titiang Gusti Patih. Niki Swalopatra isin niki. Satu nih, gitu, oke. Satu. Hai, apa nih? Siap pitik lu. Dua. Bébék dua. Ah, surat kaya apa situ? Kepating sih. Nih, tadi nih, nih, benar lah. Nih, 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 nih. Cai baca, cai baca. Kosong. Acting, acting, acting. Mawi tang lugra tiang Gusti Patih, tiang jagi ngwacén. Raos suraté puniki. Sané wangiang titiang, Gusti Patih Agung lan Patih Anom ring kauripan. Sané dahat suciang tiang, Ratu Dwagung Putra ring puri kauripan. Ring galah sané becik puniki, titiang ngaturang sesurat jagi ngundang Ratu Dwagung Putra mangda nyarengin indik sayembara iriki ring Mataung Pura. Énten Ratu Dwagung Patih. Man, yén kéto, Rat, Swalopatra. Jani ngas, tangkilin, uling melah. Awitang lugra titiang Gusti Patih, yéning sakadi punika raos panikang Gusti Patih, mangkin tiang jagi tangkilin dina ragan Gusti Patih Agung. Durusang, durusang. Ratu Gusti Patih Agung, durusang, durusang medal Ratu, sampun siaga titiang nyanggra. Adi, Adi Anom. Di semeton déwék ngayah sareng Adi niki ring Kauripan. Wénten niki bekti banyak ring Kauripan. Ampura nika, Beli. Yén masalah to, parekan Beli nika nyelasin. Mawitang lugra tiang Gusti Patih Agung. Yéning indik pakrimit panjak gelah rika sukat, Ratu Gusti Patih Agung ngiring sapamargan Ratu Dwagung Putra, saja pakrimit. Nyelené bedik panjaké sing bani. Becik nika, Ratu. Nika Ratu Dwagung. Men, men kénkén Gusti Patih. Menék gaji tiangé, menék, menék. Ngas, ngas, ngas. Ngas, ngas. Menék gaji tiangé. Tiang menapi niki, Gusti Patih? Menék masih gaji tiang. Menék gaji tiang niki, Mas. Patut. Inggih, suksma. Jang ngibur mangkin gelah niki, ngibur. Nyén ayo nggih. Oh, nggih. Bisa aja mau gending, nggih. Mau gending. Nawang titiang Gusti Patih Agung. Titiang nak bisa magending. Béncang kena, béncang kena. Kéngkén, nggih. Ampura Ratu, Gusti Patih. Nika adin tiang I Cengét, Buleleng cenik sing bisa ngudiang. Bodong aja. Yén indik punika, nika persenané setengah persen tiang. Bah. Nah, cai, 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 cai. Magending, tiang. Magending, magending. Ada tiang ngomong aja. Nah, nah. Yéning sakadi punika pikayun Gusti Patih, tiang jagi matembang. Napi kayunan Ratu Dwagung Patih? Lagu dangdut, lagu Bali, napi lagu napi? Lagu rasi. Kolaborasi. Bali tapi dangdut. Wih. Bali tapi dangdut, Nges. Oh, ci dut-dut aja, Nges. Cang Bali nih. Oke, oke, oke. Kecek kencang, kecek kencang. Kuda kaki ni lacur nati, bang. Oh. Hidup di Macapada. Oh, iya. Alah tugelan sing bisa nguda. Ah. Jepragat tiang ané kena. Lacur tiang mamarekan. Iriki ring gumi kauripan. Yén goyang nih, kan goyang. Oh, cici goyang nih, cici. Goyang, goyang. Dom-dom ya kayak cang magending ci goyang gitu. Cang magending cang goyang cang, goyang cang. Goyang ci goyang. Goyang. Mat, mat ke depan ya. Ah, Bang Bo, Bang Kiang kita nih. Ah. Siap. Lagu apa jadi band? Yes. Oke, itu tadi ada request yang ajak liu lah, lagu takon ajak sepesu bang gitu. Coba, coba bang judulnya gede kayak gitu. Coba, coba request. Ya, kenapa request? Oh, jalan goyang lu. Pergi goyang. Jalan goyang. Engké, engké jalan goyang, mari. Kacerita abaya tuturan tato. Umpamia semangkena tak muda, anak bajang tumbén meliang-liang, lumpang dokar melali meplesir. Di tangare carané milu bina. Aran bajang kondén bisa ngaba buang. Buang-buang gigit anggon mikatang pipis. Ané penting jarané sing tumuh-tumuh. Totorare, torerarora. Jangan mula bagus. Apa tu? Tapi uang kan cai. Uang lo cai ngerasi kado. Ih, isinin kita tu. Ya, Pak, ni cai, jemak, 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 mulih. Napi, napi nika ambil tiang tu? Hadiah. Hadiah, hadiah. Hadiah. Tak saya nak pinatu. Saya jaga ngomong ni. Tapi cocok eh, cocok eh. Promosi deh. Yén tiang nasi goreng manten tuh. Menengkel ada ingat. Oh, puniki tuh. Oh, nak wénten nika Swallow Batra nika watan. Oh, saking Puri. Apa madah Swallow Batra? Oh, tuh. Apa tuh? Tangine. Suparto. Wah. Itu makan buang tuh. Surat nika tuh, Swallow Batra nika surat. Ah, ini. Puniki, nang, nang, nang jelasin ke dewek. Puniki dagingnya tuh. Yang terhormat, udah sipon, Pak. Wah. Perlu bas keras lagi. Yang terhormat Gusti Patih Agung lan Patih Anom. Lan sané dahat wangiang titiang, suksmayang titiang, Ida Dwagung Putra ring Puri Kauripan. Tetujon titiang ngirim sesuratan puniki. Jagi ngundang Ratu Dwagung Putra ring Puri Kauripan, mangda ngrauhin indik sayembara ring Mataum Pura. Kénten, Tu. Oh, berarti Gus Putra tinggal keundang niki. Inggih becik punika, Atu. Santukan carané napi? Berarti ya Gus Putra jadi kautus ke Kauripan kita. Inggih becik nika, Atu. Kali apa? Ya, Gus Putra. Duh. Ampun. Lola tiang. Ayo, ngomong jelas. Inggih. Nika maundang jagi nyarengin indik sayembara. Oh, berarti Gus kautus mangkin ke nak istri, kénten. Nggih, kénten. Nika adiané nika Atu Dwagung Putri sareng tanah berara-ara. Wéh, mangkin, mangkin. Benar, benar, itu benar. Inggih, yén sakadi punika. Mangkin tiang mendak. Padi kecap. Paman, Paman Agung lawan Paman Anom. Itu masih parekan gelah ajak dadua. Suksma ping banget atur gelah kén padéwékan Paman ajak dadua. Disampun ngiring pamangkin Cokor I Déwa. Cokor mangkin, gelah dini. Madeg nata dini di Kahuripan. Jani gelah lakar matakén tekén Paman. Paman Agung. Men kénkén, ada kéh paklimik panjak gelah dini di Puri Kauripan, Paman? Awas ya, adik ya, Ratu. Wénten, ya, wénten. Iki. Nah, yén sing ada paklimik panjak dini di Puri. Paman Anom? Men kénkén, ada kéh paklimik panjak gelahé ditu di Puri Siring? Nah, yén sing ada paklimik panjak, men jani. Men kénkén tepuk Paman jani. Gelah. Oh. Ganteng gelah itu nih, Paman. Nah, men jani aliang taih jani gelah, Paman. Yén aliang jani taih gelah ditu di suarga cara ngéné, Paman. Awakan titiang Ratu Agung Putra, yéning ngrerehang manyami pada irika ring suarga loka, anja wénten. kéngkén Sang Hyang Indra nitu, Paman? Wibawa, wirasa, wirama, sakadi tukang santi. Yén kéto, men jani alih taihan gelah dini di mercapada, cara nyén gelah, Paman? Yén rerehang ring mercapada, enda ada lén. Minakadi sang sané mabatis tiga. Apa to mabatis tiga né, Paman? Cicing enda. Wah. Parek ngeplel jadi. Ampura, Ratu Rama Putra. Yang nak bercanda. Atau wénten hiburan, Ratu Rama Putra. Nah, gelah nawang. Nanging jani teka-teka. Men dini di mercapada gelah cara nyén, Paman? Yén rerehang mercapada, dan minakadi Sang Hyang Catur Muka. Cara catur muka kéto, Paman? Ah, inggih, becik. Men jani alih taihan jani, Paman, gelah dini di wana calon. Di alasé gelah cara nyén? Yén rerehang niki ring alas Wilis, sakadi ia I Singa. Kéngkén singa to, Paman? Galak, tegas, mawibawa, nyimpak, sablok. Oh. Nah, bin besik né, Paman. Jani alih taih gelah ditu di tengah samudra, wé. Cara dini. Yén rerehang ring samudra, enda ada lén, minakadi Sang Hyang Baruna. Adi Sang Hyang Baruna kéto nya, Paman? Ah, inggih, patut, Ratu Rama Putra. Mawibawa. Ah, inggih. Nah, jani nyén, Paman? Paman Agung, Paman Anom kéto masih parekan gelah ajak dadua. Men ngujang jani gelah ngumpulin makasami Paman kelawan Paman Parek. Ada né jagi pelipatan gelah jani. Sebet manah gelah jani nyén, Paman. Paman suba uninga. Gelah suba sué meneh nata dini di kauripan. Tusing ada praméswari nyén, Paman. Da ja praméswari, Paman. Gegélan gelah tusing ngelah. Pidan gelah ngelah gegélan. Kalin gelah kema ka Arab Saudi nyén, Paman. Sakaling, Paman. Sakit nyén gelah nyén, Paman. Nah, yén jani kéné nyén, Paman. Men ada usul apa men, Paman? Pang ngidang ja gelah ngelah praméswari. Pang ada ajak gelah dini. Mendeg nata di kauripan. Awitan nugraha titiang Ratu Dwagung Putra, niki sampun ané mawasta pucuk dicinta ulam pun tiba. Niki wénten bala patra saking Mataupura jagi ngwéntenang indik sayembara. Ada swala patra kéto? Ah, inggih, Ratu. Saking Mataupura. Becik. Paman Anom. Men kéngkén isin swala patra né saking Mataupura né, Paman? Nah, nah. Men apa isin swala patra to? Nah, Paman. Yén mula kéto isin swala patrané, Paman. Sira ja ngidang ngancit pinaka pusaka irika ring Mataupura. Tur lakar ngidang mangkatang putrin Prabu ditu ring Mataupura. Kéto, Paman. Nah, yén kéto nyén, Paman. Ngiring-ngiring jani gelah, Paman. Kema nuju ka Mataupura. Dumadak ja sakancan suéca Ida Betara dini. Gelah ané lakar menang, lakar nyunting pinaka putrin Prabu ditu di Montong Putra. Nah, Paman Agung. Paman Agung. Lén-lén Paman Agung né. Nah, jani iring gelah kema jani ka Montong Putra. Iring, Ratu. Laut, laut. Ratu Agung Putra. Mah, kéné ramé semeton titiang ring Batu Lantang. Apa ini nembel? Aduh, tumbén beneh ngrasa ngayah riki ring Pura Kanjeng Gumi. Padahal pang telu ba kontes ini. Nu ngrasa ngelek, ngruduk tangkahné. Aduh. Tumbén ngayah dadi patih, biasané di parekan. Pas ngai-ngai ya dapat di Jordan tuh. Mara sanja jor ya dadi patih, apa bisa nih? Aduh, jeg didian ngortané, Pok. Ngelah parang maka dado dija ya né nah. Sing mantep boleh sumbangan. Please. Coming out, please. Ampura. Beneh ngelah dadua parekan. Udah cai padidi pesu. Ampura Tu. Dija nyaman ci, I Muklis? Woi. Eh, kéné nyama kéné. Eh, menghargai nak, eh. Iki nak peserta dalam go iki lo. Peserta apa seko? Ko. Bada bener nang oto wajah ramé kéné lah, Dék. Apa malah mulu? Gas. Aneh, hargailah. Ko. Sandal. Tapi seko, seko. Ko. Makanya bilang apa sandal? Aduh. Muklis. Yes, sir. Cai mak. Hargai sekén gong, bukan tukang gong. Kuli bangunan mara ada. Sandal cang mal genti. Keles jok. Ulang pesu, ada sekén gong. Oh, lah. Lan jalan sekén gong. Sorry, sorry. Ngip. Wéh. Jangan kéné gambar, eh. Tanggung jawab, eh, tanggung jawab. Jangan mati, kéné gambar saya kéné, ah. Lah, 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 siap, siap, siap. Aduh, dia itu hilang. Sing tawang dia, Bu. Aman, Batik. Aduh, aduh, Batik, medal, medal. Siap, siap, eh. Siap. Kalian kayak cara tukang film, mesti kat-katan. Eh, syuting, syuting. Apa sih ada kamera? Kamera mah juk-juk kalau angin, oh. Ini ada kamera orang. Si ramai kéné, Dina. Ini mau nonton, tuh drama gong mau lantang, eh. Ampura né, ampura, lamat san, terus kabék. Udah ya, order mana? Oh, bakso order pis, bagai pang liu. Darah tinggi tuh. Eh, apa namanya? Tensi tinggi, nah, kan? Oh, gebyor, gebyor. Gebyor, loh. Oh. Ya, aduh, dia hijau iki sana. Ampura niki tukang payas abal-abalan. Wah, wah, para pentas. Ini kok mang botak awak kok tiang mayas. Hei. Ya, Paman? Iya, Paman. Kok paraka maka dadua? Iya, tuh. Nggih, nggih, nggih. Hati bener. Kesepian malam ini. Iya, tuh. Kita napi di kiatune tiang sepian nih. Maka parakan maka dadua. Ah, nggih. Iber bener. Peteng jani. Nah, ibu napi niki? Kena atuh, eh. Apa kebisan parakan maka dadua niki? Eh, tiang sem gending nika, aduh. Eh. Aduh, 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 aduh. Aduh, Patih. Oh, aduh, Patih. Iya, aduh. Yang Paman Patih. Oh, Paman, Paman. Sorry, sorry, Maro. Ingat nah, naskah tidak apa, nah, nah, nah. Ya, coba ping kanan. ramé sajan penonton kok. Aduh. Jak lemak tadi. Aduh. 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 Napi beli? Aduh, beli. Jak bagus saja. Cium nih. Aduh. Ketuk-ketuk tangga beli. Aduh. Aduh, jak ramé kéné. Niki napi niki? Aduh, niki. Aduh, kurang kita nih. Aduh. Paman Agung. Ini gak engké dah ngomong niki kéné. Ten ngidang nika beli. Raja niki raja. Inggih, nawegang kita. Paman niki maraja bungut jelantang sajan. Tuni cek cotot tuh kira tiang nika. Ari. Parah niki beli. Aduh. Jaga cerai nih. Aduh beli. Beli kan waris liu sajan nika di puri. Jang beli olah-olah di depan ramé. Dan tiang ngewalé nak mula cangkem beli lantang nika. Kudiang tiang men mangkin. Niki wénten, niki ten patih niki wastané. Niki putih. Beli nenawang nika putih. Puun kekatih. Nika puun kekatih nika. Aduh. Iki nika sebilang semang. Dia berangkat kan dulu nika. Aduh, aja putih tiang niki. Aduh. Paman. Inggih, Kang. Ratu Bagong Gedé. Baosang bunguté. Dados, dasar kénten, Ratu Bagong Gedé. Raja niki raja. Menawi ento titiang madué makakalih parekan niki, awang gak belog-belogan, Bedi. Hibur gelah mangkin, hibur, hibur. Ratu Dwagung Gedé niki wastané rabin Ratu Dwagung Gedé nggih. Nggih, tiang nika Paman Putih. Pun kekatih. Adi jeg kumis beli aja nyelat kéto nih. Jeg kulit beli aja kumis sepatu warnané nika. Coba, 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 badeng. Aduh. Biarpun kulit yang badeng, niki uling tiang lahir. Nggih, reraman yang badeng soalnya. Oke, Pak. Paman Patih, inti tiang minum di keluarga nika minum arak. Apa bapak beli tetep nika? Tetep kopi bang tiang tengah. Dia kaya nika. Aduh. Ratu Dwagung Gedé. Nggih, morto nagih sareng prabé ikané. Ketuk-ketuk ya, Paman. Udah ngajar pada tadi. Beli. Tunggal di amang ayah di raja. Paman, Paman Putih, inti pas murah aja cara bejijong ujan nih, Kak. Mangkin ten pesu aja ketup-ketup cangkahné. Aduh. Berarti Paman sareng parekan gelah. Hibur gelah mangkin. Lan, lan, hibur gelah mangkin. Inggih. Tiang mataken niki, tiang ni tuun medeni sona. Mi, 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 maksud tiang. Tidak. Oh. Ampura, Ratu. Ratu niku. Pinjeng tiang niki. Jejeng betis tiang. Beli. Tuh, adep niku cangkemé sareng mik nih. Nyenek dulu, Mas. Sambil cangkem beli agak lantang. Coba kagak lagi. Ah, kita nomornya. Ah. Soalnya gini, ingat dulu, Mas. Alon-alon. Sugra Ratu titiang, Ratu Agung Istri. Menawi niki Paman Putih. Alaka rabi, mawasta Raja Butuh. Niki dikenal lebar nika. Nggih. Makakalih parekan tiang Muklis sareng Cuplis, nggih, Cuplis. Iwau tiang sampun ngwacén sareng makakalih parekan titiang. Sugra titiang Ratu Gedé Agung, Gedé, Gedé Bungut nih. Nah. Kesepian. Paman, Paman Putih, niki parakné kita kalih nggih. Inggih. Niki Karangasem siki. Nggih, Jakti. Banyuwangi siki niki. Jember, niki Jember, nggih. Niki Banyuwangi sampun masunat. Nggih. Nika, sampun, sampun. Nggih, niki radi dong. Penasaran iku aku. Paman. Jeg lanang kleneng kan. Suku kebisané. Nanging nang ngomong aja nang ngelorong apa seneng. Nang dong. Paman Putih. Niki Paman Putih nggih? Nggih, tiang pun ngateh tiang nggih. Udah tiang seneng ngampun ngajak mula nika. Nggih, Pamarata ngajang. Aja pangguna biasa. Paman, ya? Pamarata asah. Oh, Pamarata. Nggih, aja omek Tyson nih istilahnya kok. Nang ora ngayah sareng nika. Nggih. Ini takon tiang Paman, jagi ngayah. Aduh sing bani buung. Aduh. Inggih, nawakan Ida Ratu Agung Istri. Bisa ngigel. Tiang. Bisa ngigel. Bé tiang digigel nomor satu. Ai. Coba bar gue, Mbak. Yang, yang joget, joget, nggih. Joget. Bisa joget? Joget tiang bisa nih kan? Bisa joget? Bisa. Joget, please. Dados niki, orang yang ngibing niki. Dados, nggih. Akeh, sekan suara bisa iki leng nambang joget? Bisa? Bisa, nggih. Dulu, dulu. Nggih. Nggih, enten kan gambar tuh. Aduh, Dek. Dek tukang ugal aja gudang nih baca paket tuh. Ibi cek bengkok. Yé, kuang nunas tuh, saya tuh kan gong tuh, saya cek. Adi jeg melaib nika. Padahal ganteng saja nika jeg melaib nika tuh. Saja nika. Cuman mi, mi besi gaduh dia. Borin ibur lah. Woi, woi, woi. Nggih. Ya, tiang magending misalnya katu. Hei, jero. Pinggah kan oleh Juni itu dong. Oh. Wah. Cepetan ijo tuh. Oh, iya. Tiga istri, ijo riko. Ijo, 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 san. Pinjam, pinjam, pinjam kopi makanya. Makin dekat tuh. Isu pindah timpul aja kopi. Cek buang sajan pengibing niku tuh, aduh. Sing ngangkat ya culi niku, aduh. Beli. Tiang kena siram dumun, panas sajan awak tiang apa. Aduh. Terus tiang masiram dumun? Nggih, durusang, Adi. Nggih. Tapi parekan siki nyarengin tiang, nggih. Nggih. Tiang tan bani di Puri Pedidi nika. Jeblos. Ireng, iringan. Anu kok ngisi? Inggih, inggih, tuh. Tiang ja margiang Atu Agung Istri. Paman. Titiang, Ratu Agung. Kéngkén isin suraté né tampi Paman to? Lugra pamit titiang, Ratu Agung. Indik Swala Patra punika ngamanggihin antuk nénten tios wénten pasambayambara ring Pura Bantung. Kalau pura nika, tuh. Sira sané prasida maduuran ring prabun Ratu Agung Gedé dados pemenang. Jeg nyén bén sing gelah. Nawegang titiang, Ratu Agung Gedé. Ampura niki titiang yén dados déwék nunas. Sampunang Ratu Agung Gedé nyarengin pasambayambara ring petauman. Sawiréh Ratu Agung Gedé sampun madué rabi kulit batis matato, lengen matato, tangkah misi tato celepuk. Jejang tiang sugra, Ratu Agung Gedé. Kedis celepuk nyaklok cangkem Ratu Agung Gedé sané lantang nika. Sapunapi antuk nika, Ratu Agung Gedé? Ragu. Oh. Ngejer batisné do, ngejer batisné do. Runtak bayuné do. Salah tingkah do. Eh, ngujang cai siap gelis. Lan, lan, lan jani tangkil ring Pura Petauman, rereh Ida Ratu Déwa Istri. Lan, lan, iring. Inggih, tuh. Adi jak bijian pesu. Ngelah beli ya tani insap kat muin. Gelas. Eh, gelas. Tuh, saya bodoh. Apa kelorang jani? Lah, ulah-ulah né. Cepok sih maan melajah. Aduh. Nah, nanti pesu ke, Mas? Ya, lega kena maan ngayah kéné di Pura Genjing Gumi. Kan mabayas ba sing beneh. Kéné ba mamarekan dini di Puri Mataung. Ngiring pamargan Ida Dwagung Lingsir. Apa sih? Patih Agung. Kasarengin Patih Agung lan Patih Anom. Patih Agung jeg ragan ngurus timun. Raga ring nyemprot sing taman pit. Yén Patih Anom, jeg tes lemah ba ngendong kisa, onén man bedar, bemlain sing malu ngalih tajen gitu. Pang sing énggal peteng né nak, boréna salah busan, waktu mepet. Jani ngiring, ngiring penangin Ida Lingsir. Wah, ini mau takon ngapa cai? Itu masih anu. Iya, kelawan Douglas. Ari susukan gelah ngadeg linggih. Ida anak lingsir. Jengkel. Aduh. Ada pegribikan. Banyak-banyak gelah dini di pojok di sini ngeraja. Bentar-bentar nih, Bos. Jengkel. Bentar-bentar. Weh, cai ngidang kan cai ngomong. Ini dayan cai nih. Mara lakar ada proyek di kantor desa, cai ngurang pusing. Wah, ini. Yo. Sugra nika, Patih. Sapunapi Gusti Patih pedih-pedih? Wih, déwa waki ngomong kabeh cai. Nggih, Wong. Beli. Aduh. Kok krimik banyak lagi di piring aja. Sanu, aman. Nah, gelah langsung buat aku nanu. Kuireh anu, yén ngatu aling gelah, pakai anu, mungkin mesti ngajar. Oh, Taruna, you know. Mawitan lugra niki Ratu Déwagung. Nah, apa nih kabeh-kabeh, Cai? Kayakné Gusti Patih niki punya niki. Duh, duh, duh. Duh, Cai ngomong waki orang Cai punya. Lugra niki Gusti Patih. Pang ten yén cara di kantor désa, jeg ngeling wé swidakan sih. Woi. Yén bani. Yén bani jak. Yo. Sajan gelah dini majeng ring panjak-panjak gelah dini. Nirdoan gelah. Gelah kapiakti sing mabuk gelah. Sing mabuk gelah. Mula kapiakti gelah ngayah-ayah dini. Sugra niki Gusti Patih. Nah, apa né kabéh saut cai? Adi utah ki bodo cancut Gusti Patih. Wéh, kéweh, kéweh waké ngomong kami cai, cai mula barakan. Kami telang cai. Sugra niki Gusti Patih. Nah, tiang tan ja nyacat. Dek mula jeg bengu kan Gusti Patih. Wéh, jo cai nyapa niki kéto? Anu. Nggih. Beli. Lek gelah. Apa mau kawin? Lek. Nah, jadi kiri keno. Gelah gitu. Kabeh tegas adonge. Sampai padi anom. Ngelih pian arya mandang di Jakarta. Nah, keberanian anom. Aduh. Dari madan wayah-wayah di Jakarta. Nah, itu masih kelas lawan dulu. Sautan punya pakai ini. Iya, itu. Iya, beli. Apa sané kabéh syaratné, Cai? Cai nawang. Dan beli. Hah? Cai nawang. Benar jani Ida Agung Putra. Kuéré Ida Agung Putra. Tapi tetap, tapi tetap kuat. Kamargian sané mawadan Ertin Ida sangat kuat. Ida anak kecil. Nah, jadi. Paman, paman. Patih Agung. Cepat gelah, rasa tahu. Rasa sebot tangkah. Rasa sebot tangkah. Galahnya paman, paman, paman. Rasa sebot tangkah galahnya paman. Jani gelah sampun sué nandini 5 taun. Mamitan nuwun Hyang Ratu. Napi sané jagi arta gulungan Ratu? Durusang, durusang telpon kanan gulungan Ratu. Wih, jak adi dek kuat den bon kah paman. Ininya paman. Adi anu. Jak uli-uli. Gelah jak sinten. Ningah munyin adi anu. Jak berangkat. Iya, aduh, aku udah sama Niko ini, aku makin Gusti, Palungguh Gusti. Amang, amang, Palungguh Gusti. Nah, Paman. Nah, jani kéné nya, Paman. Duaning mangkin gelah ngajang sayembara. Duaning sayembara puniki, mangda prasida, bukan gelah, ya, nglanturang nyang pamargin Palungguh Ratu. Nggih, bener, Paman. Jani kal ngajang sayembara, mangda prasida. Pianak gelah menemui Arwin. Nggih, beli. Dingeh, cai. Dingeh, cai, dingeh. Tuh, cai, kakak. Nah, masih dia kawan. Nah, iki. Nah, ini ya, Paman. Ada yang Penyanggra prasida sané ka Karang Sayemba. Yén sapunika tirta wecanan kula, napi kapurian. Ya, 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 sareng adin titiang. Jadi, ya, iya, Pak. Nggih, Pak. Nggih, siaga, siaga. Pak, ayo. Kelah, keluar kapurian. Tidak. Aduh. Nah, jani uli lakar mabangan nana utusan. Benar. Ampura Paman, aku sing gelah utang, jabatan udah siman pesu sing gelah. Waduh. Bapa lakar ngajak sayembara. Mangkin sayembara puniki. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Iya, ayo. Ayo, ada bintang. Ah. Udah prasida becik majalan sayembara puniki. Kénkén kriteria sané manut. Mami kenapa di jalan? Tapi dia jadi siapa? Jadi nyangkut ke kayu barang. Yén sapunapi mangda titiang kala nak jadi nyarang. Iya, barang kemarin ini. Itu, lu tahu yang mana? Ayo. Yo, kelawan. Pernah, pernah sané lakar jangan ané madan baju. Yén, gedé kuboy. Go. Aku aduh, Jin. Paman, jeg kadi sué niki tamu sing teka-teka, Paman. Widaging awak titiang Ratu. Duaning sampun rauh kami nyen sané jagi nyarengin samangkin titiang nunas majeng ring Palungguh Gusti. Napi-napi sané jagi kabaosan. Inggih. Inggih, Om Swastiastu niki ring pangrauh ring puri titiang. Nggih, mangkin titiang pacekekin sané mangkin. Ada pasayembara sané mangkin. Iraja sané prasida ngancet panjenengan. Sané panjenengan I Rama Lebaran. Ningga napi nika sané masih tiang marah? Pusakané sing saé. Nah, jadi syaratné sira ja sané prasida ngancet panjenengan adi paduran ida sané prasida ngancet. Nggih, Paman. Cek panjenengan jelas, Paman. Nggih, Paman. Kayaknya malu. Sing tinggal Paman, Paman. Ada orang ngajak. Jeneng ajin gelah. Mbak, ini bapak mana? Nong. Dingeh cai. Telpo janak ratun cai ni. Dingeh. Dingeh. Kemarin pasti uparane ini. Nah, penting yang wakil akal mancut. Ane madan keris, ane madan. Nah, mangkin I Raja sane prasida ngancit pusaka puniki. Nawegang titiang. Ampura titiang Ratu. Ratu Dwagung Lingsir. Inggian pasayubaran iki mangda gelis. Nggih. Titiang jagi momongan jagi ngancit keris pusaka puniki, Ratu. Ampura niki, Paman. Duaning niki sampun wenten niki tamu niki ring Pura Negara. Iya. Ampura niki, Paman. Sampunang Paman sing ngancit. Titiang nenten siaga. Titiang sane jagi. Napi-napi pamargi niki. Nggih, lautan, Paman, lautan. Hei, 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 hei. Cai tamu ning dija? Cai, aku. Iya, aku pedek. Waktu ku pepet sama cai doang. Cang, pinaka raja maring kauripan. Apa aja orang, cai? Wakil lah, Yen mula cai Prawira ngidang mancut pinaka pusakan Ida Anaké Lingsir. Paman, Paman Agung, mangda suwe niki, Paman, ngiring Paman ka puri nunas kupi, Paman. Nah, mangda suwe, ngiring, ngiring, puri, puri, Mas. Ngiring, ngiring. Ratu Agung Buddha. Hidup, kereta hidup. Nugra titiang pinaka Ratu Dwagung Lingsir sane wangiang titiang. Doja titiang mancut pinaka keris pusaka duene. Nih, parekan titiang jagi mancut pinaka keris. Sombong, Kiai, sombong. Siap, Cileber. Siap, Tiang Song. Eh, coba. Nah. Awak tiang adu, nika misi lem tikus tu. Yen kene, Paman, coba. Coba. Awas, jangan. Ayo, men, ancet, men. Ikut, men. Katos, ya. Nah, ya mula Paman ada dua sing idang. Ya jani. Lah, lakar mancut pinaka panjenengan ring Pandhapura. Ayo dulu. Semangat, Ratu Déwa Agung. Semangat. Somong, Ratu Déwa Agung, somong. Nggih. Mangdané cening prasida ngajak penyelam, mungkin cening prasida antuk ring. Boleh. Gelah sané ngidang mancut pinaka panjenengan dini di Petopuro. Kebetul kau, kebetul, Lang. Nggih, nika niki mawinan sampun. Nggih. Nggih, titiang sapunika prasida ayah-ayah aturan titiang. Nggih, énten manut ring ngarsa, titiang kula sudah mengenal. Om Santi, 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 Om. Oh, total merekam sudah. Di anu, panjang ya, anu, pilihan, kalau ya. Kayak ringan. Anu, paling ini rekam, mang rekam di belakang kan, deh. Apa berapa anu kirim ke Pak Dena.